30 jall ukhama urunakaw sarapxaraki jilata kullakanaka, aksa chiqatxa arunt'asinipxiwa kunjakisampi aka taypinsa irnaqapxarakiwa, alluqaniwa munata jilata kullakanaka, arunt'atapxtawa jumanakasa khitirakati uñtunipxarakta akhiri wakichäwi sapa qhantati jilata kullakanaka. Jichhürumpixa tukt'ayatäxiwa akhiri phaxsixa, janicha janiwa arumanthimpiwamti jilata kullakanaka, khitirakati ikisipkixa kunjama sasinwa sapxarakpacha. Arunt'atapxtawa khitirakati jaqhatasipxaraki Bolivia suyu chiqanpacha, walwa uñtunipxtxa sasinwa jupanakaxa yatiyasinipxarakiwa. Aka sullka suyu chiqatpachxa, jan ukaxa Perú suyu sullka suyunakatxa uñt'asinipxarakiwa, ist'anipxarakiwa Nacional Nace Cada Día, jall uka taypitsa Arequipa chiqanpacha, Tacna chiqanpacha, Puno chiqan arunt'atapxtawa, ukampirusa khiyasa Moquegua chiqanakana, jukpacha sullka suyunakanwa arunt'atapxarakta. Yatiyäwinakaxa kunjamasa jall ukanakampi sarantapxañäni. Martín Vizcarra, p'iqt'iri Perú markasatxa, cuestión de confianza apkatanixa kamachinak lurañ utaruxa. Arequipa, kipka Carabelí markat p'iqt'irixa, Venezuela markat jutirinakarux mistuwipa mayt'ixa, ukasti mä jan walt'äwi utjkipana. Puno markana uruqayapxaniwa ch'uqin urupa, ukhamarusa kunaymana ch'uqinakana manq'äwipa ch'amanchapxarakini. Yatiyäwinakampi qallantapxañäni munata jilata kullakanaka, Martín Vizcarra Mallku jupasti kamachi luririnakarux jiskt'apxañäni. Irnaqañxa munapxiti jan ukaxa janicha sasinwa, masayp'uwa yatiyarakïna taqpacha markachirinakaru akhiri Perú suyusana, juk'ampi yatxatasipkakiñäni. Ha decidido presentar. Gobierno p'iqinchäwi taypitxa kamachi luririnakarux jiskt'atäpana. Irnaqañxa munapxiti jan ukaxa janicha sasinwa amtutäkaraki. Chiqapa irnaqawinaka utjañapataki, ukampirusa jawq'a jaqinakaru chhaqtuyañataki. Que se manifiestan en Martín Vizcarra Mallkuxa Perú suypacharuwa qhanañchanirakïnxa. Akhamanaksti qhanañchaniwaskarakïnwa nayra jitiqata jucharkiri Pedro Chávarry ch'akantäwinakapa alt'atipanwa. Hemos observado. Qhanawa, uñjatawa, imxatapxiwa juchanakapatxa yatxatatañapata, kunjamaruti kamachinakaxa mayt'kixa jall ukhamaru. Kamachi luririnakaxa alluqaniwa Pedro Chávarry juparu ch'atantäwinakxa imantxapxiwa, ukawa jan askïkiti. La mayoría congresal. Ukankikiparakiwa qhanañchaniwaskarakïnwa inmunidad parlamentaria tuqita alt'ayapxipansa, ukawa mayrixa 12 amtanakatxa Perú suyu p'iqinchäwi taypitxa Congreso utaruxa luqtatarakïnxa. No vamos a permitir que otra vez. Janiwa akhama jan askinakaxa utjañapäkiti. Reforma sata jall ukanaka chiqaparu sartuyañatakixa aski irnaqatañapawa. Janiwa kamachinaka apnaqastxa juchanakxa imxatapksnati. Jawq'a jaqinakaru juchanakapata. Para representar a Perú suyu p'iqinchäwi taypitwa arxatanirakïnxa. Exhorto a los Nayaxa kamachi luririnakarux jistwa, wasitata nayra jiliri jucha arktiriru ch'atantäwipxa ullakipapxpana sasina. El ex fiscal de la Nación. Martín Vizcarra Mallkusti jichha maraxa akampixa pä kutiwa cuestión de confianza mayirakixa. Perú suyu p'iqinchäwi taypitxa Perú suypacharuwa qhanañcharakïnxa, ukankapxarakïnwa Salvador del Solar, Consejo de Ministros p'iqiñapasa, ukhamkikparakiwa gobiernos regionales khitapanakasa. Jall ukatwa kamachi luririnakaxa arsunipxarakiwa. Yaqhipanakaxa sapxiwa, askiwa ukaxa sasina. Yaqhipa kamachi luririnakaxa janiwa askïkiti ukaxa sasinwa sapxaraki, uñjasipkakiñäni. Creo que debemos decirle al país. Markachirinakarux nayaxa siriktwa irnaqasipktwa nanakaxa. Kunaymanwa kamachi luririnakaxa arsunipxarakïna Martín Vizcarra Mallku cuestión de confianza tuqita qhanañchipanxa. Hemos escuchado al presidente en un mensaje. Mallkuruxa ist'awapxtu, wali phiñasitaw jupax arsunixa, ukat nanakaxa janiwa ukhamapkaraktixa. Pero al margen de ello, tantas veces se ha anunciado que ya no llama la atención. Alluxa kutirakawa ukaxa arsutänaxa, uka arsuwinakaxa suyataskapunïnawa. A personas razonables. Yaqhipa kamachi luririnakasti chiqapaskiwa, kamachinakarjamawa sasawa arxatanipxarakïnsa. El presidente ha tomado un camino. Mallkusti, kunjamaruti kamachinakaxa qillqt'ataxa, ukhamaruwa arsuwixa, janiwa khitisa phiñasiñapäkiti, phisqa amtuwinakampiwa jupaxa aka chiqanxa qhanañchawixa, ukaw askixa. Jichha marasti pä kutiwa cuestión de confianza Perú suyu p'iqinchawi taypitxa maytarakixa kamachinakarjamaxa. Mallkuna arsuwipatwa arsurirakïnawa aski yatxatata. Raúl Ferrero Costa jupaxa siwa. Akanxa payawa utjaspaxa sasina. Mä maynirixa kamachi luririnakaxa gobierno p'iqinchawi taypiruxa nanakaxa irnaqapxäwa sasinwa sapxaspa sasina. Mä mayniristi kamachi luririnakaxa janiwa nanakaxa irnaqapkäti sasinwa sapxaspaxa. Kunjämati akirimpixa payäxaspawa. Kunapachanti Fernando Zavala jupaxa 2017 marana ministronakana p'iqt'iripjamaxa irnaqkänaxa, ukanxa ukaxa jiskt'äwixa utjawxarakiwa. Ukati ukhamaspa ukaxa, kamachi luraña utaxa jist'antatäxaspawa. Ukatxa pusi phaxsinakatxa chhijlläwiruwa sarxapxaraksnaxa sasina. Juk'ampi yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni, khitinakati jawq'a jaqinakata, kunaymana jan askinakata jupanakaxa apnaqapxi yatxatapxixa, jupanakaxa sapxiwa. Janipuniwa jawch'asa khusäkiti, nayra jiliri phuch'a arktiri Pedro Chávarry juparu, ukampirusa Tomás Gálvez juparuxa imxatapxixa, kuna ch'atantäwinakapsa imantapxixa, ukaxa janipuniwa jawch'asa khusäkiti sasina. Amado Enco jupaxa mä yatiyäwi taypitwa sarakïna. Janiwa justicia ukxa chiqaparuxa apnaqañxa munapkiti, akiri jaqinakaxa kamachi luririnakasa sasina. Chiqaparuwa apnaqañaxa wakisispaxa sasinsa qhanañcharakïnawa. Jichhaxa Arequipa sullka suyu chiqaru purt'apxañäni, mä chacha warmiruwa jiwayatawan sasa uñjasipxarakïnaxa. Sapxiwa, Venezuela jaqinakawa jupanakaruxa jiwayapxasapänaxa sasina, ukatwa Caravelí chiqanpacha marka irpirixa siwa, kawkchapinakati Venezuela jaqinakaxa jaqhatasipxixa uka provincia chiqanpachxa sarxapxpäna sasina, juk'ampi yatxatapxañäni. Se lo voy a pedir, por favor. Taqi chuymawa mayt'asipxsmaxa. Venezuela jaqinaka, Caravelí chiqatpachxa sarxapxma, sarxapxma. Ukhama arunakampiwa, Caravelí, jall uka chiqana marka irpiripa, Arturo Montesinos, uka chiqawjitatxa mistupxpäna, uka provincia chiqatxa kawkchapiti jaqhataskarakixa Arequipa sullka suyu chiqanpacha sasinwa sarakïna. Ukhama arunakampiwa sarakïnaxa, kunjämati mä chacha warmiruwa jiwayawapxataynaxa. Jupanakasti vino, ukampirusa pisco, jall ukanakwa lurapxänaxa, utjapä chiqana, uka sullka suyu chiqanpacha, pä jaqinakawa. Jupanakasti Venezuela suyutapxaspawa, jupanakawa jiwayawapxasapänaxa, jupanakaruxa. Se está viajando el personal especializado, tanto en homicidios. Kawkhitanti jiwayawapxataynaxa, aski yatxatatanakaxa, uka chiqatpachxa sarxapxiwa, mä mayniri jiwayataruxa, chikatwa imantawapxataynaxa. Vamos a ver qué es lo que se puede aprovechar de Susana Méndez, ukampirusa Javier Navarro, jupanakaruxa jiwatwa jakipxarakitayna, q'ala t'aqhisiyawat, nuwjawat, utjapä chiqana. Aski yatxatäwinakaxa sakiwa, uka jaqi jiwayirinakaxa, kawkchapinakati irnaqapxänaxa, uka chacha warmitakixa, walwa q'ayachapxasapänaxa, ukata qhiparu jawq'suwapxañapataki. Kawkchapi jaqinakati Caravelí jall uksa chiqanpacha utjasipxixa, jupanakasti sinti phiñasitawa jaqhatasipxarakixa, Venezuela jaqinakatakixa. Jupanakasti justicia ukax utjpana, sasinwa mayt'asipxaraki, ukatsa k'ataki, uka jan aski jaqinakaxa, khitinakati jiwayawapxixa, jupanakasti k'ataki katuratäpana sasinwa sapxaraki. Akirixa jan aski yatiyäwiwa, Ancash jall uka chiqaru purt'apxañäni, pusi jaqinakawa jakawinakapa tukt'ixapxarakïna. Mä jaqinaka apiri awtuwa empresa Renzo jall uka taypita, mä manqharuwa jalantarakitayna, marintxarakitayna. Yungay, Quillo jall uka awtutaki sarañawjitana. Khitinakati uñjapxänaxa, jupanakaxa sapxakiwa. Uka jach'a awtu apiri jaqixa yaqha awturuwa atipjayaña munataynaxa sasina. Ukatwa pantjt'asitaynawa, ukatwa uka chikixa utjawixa sasinsa sapxarakïnawa. Usuchjatanakaxa kipka kawkchati qullaña utati jaqhataskixa, Casma jall uksa chiqanpachxa, uka chiqaruwa apxapxarakïna. Ukatxa sinti usuchjataxapunïnawa sasinwa sapxi, ukatxa Nuevo Chimbote sata jall uka qullaña utaruwa apxapxarakïnaxa. Jichhaxa taqna chiqaru purt'apxañäni. Defensa Civil jall uka taypina khitinakati irnaqapxixa, jupanakaxa sapxiwa, 25 000 jall ukhama utanakawa alltapisispaxa mayti ch'amampi uraqixa unxtaspaxa jall uka pachanakaxa sasina, juk'ampi yatxatapxañäni. Jila utanakawa jalantapxaspaxa, sismo 8.5 grados uthaspa ukhaxa, p'iqt'irinaka Defensa Civil taypitxa sapxarakiwa, jan chiqaparu utanaka luratawa, k'ataki jalantapxaspaxa sasa. Lo que te mata donde estás. Kawkitantix jumax jaqhatastaxa, ukawjitanwa jiwayiriktamxa. Utati jan aski utachatäpchi ukaxa, jumaruwa allxatatamxa. Janisalla, aski khusa utachatanakaxa utjchi, Inti Urqu jall uka chiqawjitarakanxa. Janiwa utachapachänati, kunjamaruti pacha unxtawitakixa utachapxañapaxa jall ukhamaruxa. Ukxa askichapxañapawa. Kipka markachirinakawa, may pachax unxtawxchi jall uka pachanakana k'ataki mistupxañapataki. Ciudad Nueva, ukhamarusa Alto de la Alianza chiqankiri utanakawa, jan walt'äwiru puripxaspaxa, kikiparaki nayra utanakampi. Uka markat p'iqt'irinakawa uka tuqinakatxa yatxat'ayapxarakixa, ukhamarusa markachirinakaruxa, akiri 31 urunaka saraqkani mayu phaxsitxa, simulacro de sismo chiqana chikañt'apxañäni sapxarakiwa. Akiri Perú suypachanwa, arumanthi 31 urunaka saraqiri akiri phaxsitxa, mayti pacha unxtawixa utjaspaxa, Perú suyusanxa jall ukatakiwa wakichasipxañänixa, kunjamas ukaxa juk'ampi yatxatasipkakiñäni. Alluxa jaqinakawa jan yatktanti, kunjamsa chikañt'añatanxa sismo utjipanxa. Janiwa ukanakankasipktwa. Janiwa kunsa wakichasipkti. INDECI akiri 31 urunaka saraqkani mayu phaxsitxa, wakit'iwa mä simulacro de sismo. Este ejercicio nos Aka khusa sartuyawixa markachirinakatakixa aski khusawa, ukaxa mä wakichasiwiwa. Mayti kuna chijinakasa utjawxixa, jall ukatakiwa. Wila masinakasa wakichasipxarakiwa. Ukaxa aski khusa sartuyatañapawa. Wila masinakasa taypinxa. Jan ukaxa kawkinti irnaqapxtanxa jall uka chiqanakansa. Uka amuyt'äwixa Perú suypachanwa lurasinixa, ukampiwa juk'ampi yatxatarakiñäni kunjamsa uraqi unxtkipanxa sartañatanxa. Puede ser de un minuto, puede ser de dos. Mä k'atataspa, jan ukaxa pä k'atarakataspawa. Sinti ch'amampiwxchi, ukat jaypachächi, uka pachanakanxa, janiwa sarnaqapksnati, jan ukaxa k'ataki mistuyapksnati, tinkipxsnawa, janiwa sartuñjamäkitixa, janiwa sayañjamäkiti, jall ukxa amuyt'asipxapuniñäni. Podemos ya desplazarnos ya bajo. INDECI sismo utjkipanxa janiwa k'ataki t'ijtañäktanti, irnaqirinakaxa janiwa uka tuqinakatxa amuyt'ktanti sarakiwa. Jaqinakaxa niya jukpachanipjamawa yatipxiwa, janiwa luqhitat jaqinakjamaxa mistupkañapäkiti, janiwa t'ijupkañapäkisa, sumata ukanakatxa qhispipxañäni. Entonces se cae una pared. Mayti pirqax allxattanixa, ukarukiwa qhipartxaspaxa. Sapa 250 maranaka saraqki ukhawa terremotonakaxa utjixa, ukatwa akiri 31 urunaka saraqkani mayu phaxsitxa, simulacro de sismo taypina chikañt'apxañäni jakawinakas layku. Jichhaxa aka Lima marka chiqaru purt'anipxañäni jach'a yatiña uta Universidad Nacional de Ingeniería sata, jall uka taypinxa askwa yaqt'apxarakïna Julio Curoiva, jupa ingeniero jaqiru. Kunjamati jupaxa askwa yatxataraki pacha unxtawinakata ukatsa, jupaxa askwa yatiraki kunjamsa jiwasanakaxa jark'aqasipxsnaxa uka pacha unxtawinakatxa jall ukata. Uka chiqaruxa purt'arakïnawa Miguel Estrada, ministro de Vivienda, jupawa. Uka ingeniero jaqiruxa askwa yaqt'apxarakïna, jupaxa arsurakïnawa. Lima taypiwjitanxa, janiwa ch'amampixa pachaxa uraqixa unxkaspati, kunjamati wali ch'amanchata uraqiwa sasina. Ukatsa iwxt'arakïnawa mayti pacha unxtawi utjaspa ukaxa, janiwa luqhitatjamaxa jumanakaxa sarnaqapkätati, jan ukaxa suma askwa jumanakaxa amuyt'asipxäta, uka tuwampi sartupxarakïtasa sasina. Yatiyäwinakaxa utjaskakiwa munata marka masinaka, jiwasanaka uka wakichäwi taypita, niyawa kutimtanipxaxa. Mochila de emergencia wakichañatanwa, ukhamarusa punkuruwa uchañatanxa. Nacional nace cada día, ukampirusa TV Perú, uka taypinakatwa jiwasanaka uka wakichäwixa mist'aniskaraki munata marka masinaka. Jichhaxa, Arequipa sullka suyu chiqaru purt'apxañäni. Ukanxa policianakaxa, mä jiwata jaqiruwa apsxapxarakïna Chile jan uka jawirata. Uka manqhanwa jupaxa jiwxarakitayna, sasinwa yatiyasiripxaraki. Purintapxänawa qullirinaka, ukampirusa khitinakati aski yatxatatapxixa policía taypinxa jupanakawa. Jichhakamaxa janiwa yatipkiti khitipachasa jupa jaqixa jan uka. 100 metrosata jan uka jayawjitanwa, kipka San Martín jan uka chaka chiqatpachxa jaqhatasitaynaxa, Arequipa taypiwjitana. Ña 40 maranispawa sasinwa sapxaraki uka chachaxa. Janiwa isinïkataynati. Mä chupika isi axuntayatataynawa, kunkawjitapana. Ukhamakitaynawa sasinwa yatiyäwixa purt'aniraki jichhaxa antatina. Arequipa chiqankasipkakiñäni. Kawkchhapi markachirirakati utjasipxixa, Uchumayu jan uka sullka marka chiqanpachxa jupanakaxa sinti llakitawa jaqhatasipxaraki. Sinti q'añuchatäxapuniwa Chile uka jawiraxa sasinwa jupanakaxa yatiyasiripxaraki. Sapxakiwa, kawkchhapinakati Cerro Verde jan uka qhuya irnaqäwi taypinxa irnaqapxixa, jupanakawa q'añu umanakapxa uka jawiraruxa irpantapxaspaxa sasina. Ukatwa ukhama sinti q'añuxa jaqhatasispaxa sasinsa sapxarakiwa. Waljaninakawa, alluxaniwa markachirinakaxa kawkchhapinakati uka chiqana utjasipxixa, jupanakaxa sapxiwa, nanakaxa policianaka thaywa sarapxtxa uka jan askinaka ch'atantañatakixa sasina. Ukatxa jichhakamaxa janiwa uka ch'atantäwitxa kamachapkisa sasinsa sapxarakiwa. Jichhaxa Puno sullka suyu chiqaru purt'apxañäni. Mä warmiwa, jupaxa jurinaka ajlliri warmiwa. Triciclxatwa jupaxa saraskarakïna. Ukatwa mä jach'a tráiler autuwa muxkatarakitayna Jorge Chávez jan uka urbanización sata Juliaca markana. Policianakawa, ukampirusa serenazgos jupanakawa uka chiqaru purintapxarakïna. Uka warmiruxa mä qullaña uta chiqaruwa apxapxarakïna, ukana juparu uñjapxañapataki, ukampirusa qullt'apxañapataki. Akiriwa mayniru yatiyäwixa, jichha sábado uruta, ukampirusa kimsa urunaka saraqiri, akiri julio phaxsinxa, jan ukakamawa sinti thayapuniniwa. Juyphisa ch'amampiwa juyphintarakini Patapampa, Sunipatxa chiqawjitanakana, Perú suyu taypiwjitana ukampirusa aynachawjitana. Senami jan uksa taypitpachxa yatiyasinipxiwa, uruxa ch'amampiwa lupixa lup't'anirakini sasina. Ukatxa, ukatakixa wakichasipxätaw sasinsa iwxt'asiripxarakiwa. Jayp'u chiqaruxa wali ch'amampiwa thayaxa thayt'arakini. 30 kilómetros jan ukhamwa mä pachanxa sarkarakini sasinsa yatiyasiripxarakiwa. Yaqha yatiyäwimpi jichhakucha sarantasipkakiñäni, Ministerio de Agricultura sata jalluka taypita, Agro Rural jalluka taypitpacha, yanapt'awrakwa purt'apxaraki jichhasa Junín jan uka chiqaru kawkchhapinakati jaqhatasipxaraki Patapampa Sunipatxa chiqawjitanakanxa, jan ukawjitanakaru, sinti juyphintatäxiwa uywa manq'anakasa sasinwa sapxaraki, ukhamapunpachati jan ukaxa kunjamapachacha juk'ampi yatxatapxañäni. Markana mayu phaxsina juk'ampiwa juyphintixa. Juyphixa janiwa askikiti lechitakixa, ukhamarusa yaqha lurawinakatakixa. Lechexa juk'aptarakitaynawa ña 10, kikiparaki 15%. Anchitaxa niya 1200 litros jall ukhamjamawa utjixa, mayurukiw ukaxa. Nayaruxa llakisiyituwa, mayti khiti qawjaspa lechexa jall, jall ukaxa. Uywanakana manq'anakaparuxa chhullunt'ayiwa juyphixa, ukatwa uywanakaxa jan walt'äwiruxa puripxarakixa, ukatwa iwisanakaruxa uyupatxa urupachawa apsupxaraki. Neumonía usuxa katurakiwa jisk'a uywanakaruxa, ukatwa ikiñanakampi wakichasipxaraki, uyunakapsa aski jist'antapxaraki jan jiwañanakapataki. Tenemos que... Uka thayatxa nanakaxa qhispiyapxtwa, waqa qallunakaruwa, phirsananakampiw nanakasti janqhatapxarakta, junt'ust'apxarakta. Tenemos que tener buena cuna. Uywa uywirinakatakixa thaya urasanakanxa juk'ampi ch'amawa irnaqañaxa. Ministerio de Cultura kipka Agrorural taypitxa qullanakwa uywanakataki ch'iqintayapxani. Akaxa wali khusa yatiyäwiwa. Mä yatiqirimpi, yatichiripampiwa jupanakaxa uñst'ayapxataynaxa, lurt'apxataynawa mä junt'u ikiña. Jall ukxa junt'uchapxasmawa lupimpiwa sasinwa sapxi. Kunjamati aka urunakanxa Perú suypachana sinti thayaxa puriwa pata pampa suni patxaw jitanakanxa, jall ukatwa ukxa wakist'apxarakitayna, kunjamapunisa ukaxa juk'ampi yatxatasipkakiñäni. Lupimpi chikañt'atawa, cama abrigadora satawa uka wakicht'äwixa, ukasti jisk'a wawanakaru, ukhamarusa chuymani jaqinakaru junt'uchañatakiwa, paneles solares ukampi. Esto le va a permitir... Sumwa jichhaxa jakasxapxpachanixa, janiwa pisti usumpisa, ch'uxu usumpisa usuntxapxpachaniti. Uka junt'uchäwixa amuyt'atawa, aski thaya markanakataki, Cusco chiqaruxa apapxarakitaynawa, uka chiqanxa ña aski katuqt'atjamawa uka wakichäwixa sapxarakiwa. Las personas mayores... Jiliri jilat kullakanakaxa 10 phirsananakampiwa, 10 lankhu phirsananakampiwa ikipxirïnaxa, aka urunakanxa kimsampikiwa ikxapxixa. Indicando que la... Yatichiri Enrique Pujada kikiparaki nayra yatiqiripampi, Alex Marmolejo, yatiqaña uta norte chiqatha, jupanakawa irnaqt'apxaraki. La segunda fase. Segunda fase jall ukasti, juk'ampi sistema energético sata, jall uka ch'amanchañataki. Payiri ukaxa utjarakiwa. Gobierno p'iqinchäwi taypitxa, mä khusa irnaqäwiwa utjaskaraki. Subsidios en tecnología sata, jall ukaxa, kawkhitarakanti thayampi juyphimpi t'aqhisipxixa, jall uka kawkhitanakataki. Gobierno ya compra tecnología. Juyphixa askiniwa sapxarakiwa, ukatwa cama abrigadora wakichäwixa askispaxa thaya urasanakatakixa. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni, jichhaxa Puno sullka suyu chiqaru purt'apxañäni, Red de Salud San Román sata jall uksa taypitpachxa yatxatayanipxiwa, 100 wawanakatxa 48 jilawa anemia. Jan ukaxa t'uka usuniwa jaqhatasipxixa Juliaca markana sasina. Kunjamati janiwa umanipkiti uka chiqanxa sasinsa sapxarakiwa. Janiwa q'añu uma irpsuñatakisa utjkarakiti utanakapanxa sasinsa sapxarakiwa. Sinti q'añuxa puriwa uka chiqanakanxa sasinsa yatxatayasinipxarakiwa. Ukatwa uka usunakaxa, uka ususa anqa ansasa sartuyataxa sasinwa qhanañcht'apxarakiwa uksa chiqatpacha. Ukatwa khititi galleta antianémica sata uka lurt'ataynaxa, Julio Garay, jupasti purt'arakïnawa jach'a yatiña uta Universidad Nacional de Juliaca jall uka chiqaru. Ukanwa yatiqirinakampiwa jupasti mathapt'asirakïna, aruskiparakïnawa, kunjamsa jiwasanakaxa ch'amanchapxsnaxa, uka manq'anaka wawanakaru manq'ayañataki sasina. Munata marka masinaka, ukanakanawa yatiyäwinakaxa jichha qhantatina jiwasanaka, uka suma wakichäwisti tukt'ayxiwa, akanxapxiwa Clodomiro ukampirusa Iris, jupanakasti ñuqanchis uka wakichäwimpiwa mist'anipxarakini, jakisiñkama.